bansa ming beitan, at ding sablang bansa, dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Kapatad, antibong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan ta ya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli nang iya ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu't kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulung Ibpa. Patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi. Aduan ming pakaluluan mu kami, mibie-bie ke sana kapilan man antimong tune mung anak a tapat. Panalangin ning Novena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak, ngening aduan ming kekang saup, king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinake ka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan, paminsan-minsan, maibugna keng misaldak a kapibabatan. Tusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami. Ing pakibatan no ngan ding panalangin mi. Ing bage, a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus, king ninuman darake king krus nang Kristo. Alang sala, ing dumake ya naman, king pangasubli nang mebie. Tusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la reng kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa, saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampon maginalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi, lalam ning mantu ning apanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananasa ning sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilan man. At mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da ing lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita, ing katuliran ampon kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan ning pamilya ning ketawan. Amen. Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen, tinagling alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamaus kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo, at maging matatag kami talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakilug kaluguran mi king Dios kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo, ampong karing para ming tau kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu tairan na ke pasiknangan ing Santo Papa, ding obispo, ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkalubanan kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king kayarian ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kaming atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Tahimik tamu pung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mi ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka, metula ya ing Ibpa, king iya ampon ika, mika metu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ing alang anggang Ibpa para king kalam ning bie. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bage keting yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, bilang pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami at ing anggang lelangan. Kapamilatan ning kamatayan mu't pangasubling mebie, pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu sanang ding dakal a kalam a tinggap mi, uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na, uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, miyabie ing dangalan, ligaya, ampon kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kainan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanamdaman, pauli ning sakit, akilala ra king makabilang la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangkabus ning yatu. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Mayap a gatpanapun kekayu ngan pu. Yabe tala pu king sarili tang panalangin ding makatuking kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Teresita, Renato, Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa, Eleonora David, Jam Lebria, Giao family, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Cheryl Regala, Adi and Otis, Riley Laksa, Ireneo Canlas, Consolacion David, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Jojo and Yoli Yusi, Lord Ken, Maria Angela and Kevin Diala, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Junior and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Zapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, Arturo Senior and Christy Torres, BNP Choir Family, Adolfo Garcia, George and Pam, Pineda Santiago Family, Annie Bichel Santiago, Rudy and Reina Ocampo, Jose Aquino, Pasencia Sanchez, Orlando and Julie David, Jillian and Nina David, Joseph and Patricia Gonzalez, Nicole, Ethan and Gabriel, Mercy, Alena, Sally Kalimlim, Clemente Velasco, Juancho and Angelita Roque, Janet and Jaira Roque, Albert David, Rosario, Renato, Edwin and Roel Gaza, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, para king birthday nang George Brian Castro, Richel Calara, Prince Genso Calara, Omar Sanchez, Monina Cuec, Aurora David, Goibiel, Fernando, Jeffrey Sason, Aurea Gasa. Para king makapasubaling kayadwanan da di Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Sheltness, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Irelan, Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Rona Ubarde, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Nel, Arlene, and Ferdinuki, Lita Manarang, Joseph Tabanyag, Pontanos family, Stephanie Dimalanta, Vivien and Julieta Lapira, Abner Eugene Gozum, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ashley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, Fatima, Dolly and BJ Manlutak, Chi and Jay Carreon, Junsen, Paul and John Patrick Passion, Rowena Passion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sitcharing, Kristan and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Cecilia Cruz, Martin and Jem Palo, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Vitug, Conrado Bisda, Rain Jasper Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Nova, Nisha, Niel, and Nicole Ocampo, Ruth and Leo Chris, Ian David, Florentino and Melba Suba, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Mark Henner and Jerry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aldrin Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Jay Christensen and Estela Mario Ocampo, John Alfred, Alfredo and Alicia Kayanan, TJ Castro, Randolph Latorre, Mark John Abarde, April and Aliana Marie Kayanan, Eileen Manyalak, Ramonita and Ronald Bolos, Nova, Niel, Nicole, and Nisha Ocampo, Jolan Pineda, Eileen Gonzalez, Eliza Joy Sason, Aida Mendoza, Claire Cassandra, and Mary Chloe Mahia, Michelle Pauline Deirit, Jeffrey Cowling, Eileen Manyalak, Erickson Eliezer, and Edmond Ramos, Governor Dennis Pineda, Vice Governor Lilia Pineda, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Angel Danan, Anselmo and Clarita Sanchez, Jasper and Lorraine, Annalyn Buan, Shiatiel and Janu Marcelo, Jean Rose Datu, Ramilo and Jennifer Bisda, Edgardo Gasa. Para karing malagwang kapaldanan, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Canonero, Estrelita Soriano, Georgedana Mesiti, Alfonso Noque, Santiago Tayag, Glenn Noque, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cononero, Benedita Amante, Kent Villa, Robert David, Ines Gosum, Cerilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Cuanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Julie Tayag, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Losong, Lucia Infante, Ines Torres, Jack Sos Benesis, Lucia Flores, Jose Castro, Josephine Calma, Leonardo Kayanan, Corazon Vista, Florencia Olegario, Akiko and Teresia Chang Makumoto, Eleuterio Ocampo, Leonila Macapagal, Paulita Gulapa, Armando Lungca, Gabriel Dragonesi, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Esting Estrella, Frances Garcia, Edward Manlutak, Michael Benedict, Parico Columbiana, Jenko Juan Kauleng, Minerva Kayanan, Jose Hinco, Jerry Cruz, Juana, Dolly Miguel, Jaime Pamintuan, Aiden Lopez, Teodora Macaspac, Manuel Santos, Bustamante, Kuring, Enriquez, Homer Pagador, Melody and Simon de los Santos, Doc Mike Lienco, Maria Gracita Santiago, Araceli Valerio, Oscar, Angela, Francisca, Precious, Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosario, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simon, Laureana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Simeon, Laureana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medela, Hemelcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quentin Senior, Quentin Junior, Pelenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristita, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Herehilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Tanquesi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess Pascual, Mary, Mary Josephine, Efren, Hilda, Melchor, Nenita, Olarin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro. Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro, Teodoro Senior, Joel, Marcelino, Angelina, Roel, Antonio, Rebecca, Rowena, Cuevas, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Rosana, RG, Catalina, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Margarita, Sabina, Francisco, Jonathan, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Serafin, Rosalinda, Marcelo, Victoria, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modista, Erlinda, Alexander, Felix, Arnold, Angelo, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Erico, Rodrigo, Lucina, Pascual, Catalina, Ricardo, Jose, Piping, Bituin, Prince Reggie, Marciano, Estela, Marlon, Violita, Jaime, Kil, Jarven, Renato, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Emmanuel, Benedicto, Arsenia, Veronica, Angel, Arsenio, Maria, Eric, Teresita, Juana, Rosa, Prudencio, Jolan, Rodolfo, Felipe, Paulina, Elfreda, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminigilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Eulalia, Cecilio, Irene, Aurea, Josie, Marisa, David, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Reynaldo, Elena, Saturnino, Charmaine, Vicente, Jonathan, Teresa, Arcasio, Beatriz, Salvador, Alfonso, Dolores, Avery, Crisanta, Crisan Jade, Jonathan, Teresa, Arsenio, Beatriz, Salvador, Oscar, Gilbert, Jerry, Matias, Juana, Nicole, Carol, Carmelita, Elfidio, Virginia, Marcelino, Ruben, Arsenia, Amparo, Rolando, Magdalena, Francisco, Abelardo, Rita, Antonina, Narciso Senior, Iluminada, Luding, Karing, Eden, Joseph, Tito, Lourdes, Aurea, Rogelio, Jacinto Senior, Mateo, Segunda, Maria, Isidoro, Lydia, Pablo, Barbara, Roberto, Belencia, Alfredo, Francisco, Erlinda, Nicasio, Esteria, Corazon, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Ronnie, Jose, James, Jamie, Angelo Senior, Jolinus, Emma, Eldefonso, Mancia, Nida, Emiliano Senior, Iska, Emily Tuanson, Catalino, Milagros, Alfredo Senior, Belen, Alfredo Junior, Florentino, Florencia, Bartolome, Angel, Eleno, Demertia, Roel, Guillermo, Rosario, Roel, at ding maldang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka pa karela. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pagmasusyan taya pu ngeni ing kapiesta na ning metung karing apostol, i San Bartolome. At damdaman tamu pu king mayap a balita, nung makananung i San Bartolome matulid ing kayang pamisip, ing Dios ya mu ing kayang panayan. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo kaniting misa, king makuid a penandit ning katahimikan, aduan tamu king Ginu ing patawaran na katamu, potang e tamu matulang manaya king pamanyaup na, potang mainip tamung manaya king grasya na, aduan tamu ngeni ing kayang pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mayupayang Dios at ing prinsipi ning kapayapan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ika ing Anak ning Dios at ing Anak nang Maria, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing amanung mikatawan tau at ing ningning ning Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasawan, pasalamatan, parangalan da ka. Pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pasiknangan mu kami king kasalpantayanan a minubug kang San Bartolome, at kapilan man tapat kang Kristo. Bustan mung maging tanda ne ning kaligtasan ing kekang banal a kapulungan, para karing sablang bansa keti king yatu. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Ing metung a anghel ngana kanaku, "Mekeni, ipakit ke keka ing babaing maging asawa ning Kordero." Liban na ku ning Espiritu at inatad na ku ning anghel king babo ning metung a matas a bunduk. Pepakit ne kanaku ing Jerusalem, ing banal a siudad, a titipa manibat banua at ibat king Dios. Maslag ya iti pauli ning kaligayan ning Dios. Kikislap yang anting maulagang batu, anting haspe, at malino anting kristal. Makapaligid yang matas a pader at atin yang 12 pasbul at ating bante anghel king balang metung. Makasulat la karing pasbul ding lagyu ring 12 lahi ning Israel. Ating atlung pasbul king dane para laya. Atlu king dane pangulu, at atlu king dane paroba. Atin yang 12 batung pundasyun ing pader ning siudad, at makasulat la kareti ding lagyu ring 12 apostol ning Kordero. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, ding kakaluguran mu, ipamalita ra ing ligaya ning kekang pangayari, o Ginu. Ulitan taya pu. Ding kakaluguran mu, ipamalita ra ing ligaya ning kekang pangaari, o Ginu. Ding sablang lelangan mu, purian da ka, o Ginu, at ding memalen mu, pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian, at ing kekang kayupayan. Pakibat pu. Ding kakaluguran mu, ipamalita ra ing ligaya ning kekang pangaari, o Ginu. Ipakilala da la ring sabla ring mayupaya mung dapat, at ing maligaya nang kamalan ning kekang kayarian. Ing pamag-ari mu alang kapupusan, ari ka kapilan pa man. Pakibat pu. Ding kakaluguran mu, ipamalita ra ing ligaya ning kekang pangaari, o Ginu. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na, at malam karing sablang dapat na. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya, karing sablang king katutuan mamaus keya. Pakibat pu. Ding kakaluguran mu, ipamalita ra ing ligaya ning kekang pangaari, o Ginu. Rabi, ika ing Anak ning Dios, ika ing Ari ning Israel. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, penintu neng Felipe i Natanael, at inyang ikit ne, ngana, Atagpuan mi ya itang mababanggit king libru ning batas a sinulat nang Moises, at mababanggit mu naman karing kasulatan ding propeta, i Jesus ning Nazaret a anak nang Jose. Nganang kinutang Natanael karela, Kaya atin waring mayap lalto Nazaret? Mekibat ya i Felipe, Tara, lawan mu. Inyang ikit nang Jesus ing lalapit ya i Natanael, nganang migsalita tungkul kang Natanael, O yan ing tune Israelita, keya ala kang akit a pamagkunwari. Kitang nang Natanael keya, Makananu mu kung kilala? Bayu na ka pa inaus Felipe, nganang mekibat Jesus, ikit da na kang atsu lalam ning dutung a igera. Nganang Natanael, Rabbi, ika ing Anak ning Dios, ika ing Ari ning Israel. Mekibat ya i Jesus, Maniwala ka wari uli na mu ning sinabi ku kekang ikit da kang atsu lalam ning dutung a igera? Maigit pa kanyan ing akit mu. At tiglung nang Jesus, Ing katutuan sasabian ku kekayu ngan, akit ye ing makabuklat ing banua at ding anghel ning Dios tipamanik la king tulid ning Anak ning Tau. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Kaluguran kung kapatad, kaniti pung aldo pagmasusyan tayang mipnung tula, ing kapiesta na ning metung karing maulang apostol, i San Bartolome. I San Bartolome pu, e ya pu mababanggit ing lagyu na king ebanghelyo, nune mababanggit ya ing karakter o ing taung mikilagyung Natanael, ne pu? At paniwalan tamu pu, agpang king tradisyun, na ining Natanael a ini, o ing ausan tamung Nathaniel, yapin ing Bartolome, yapin i Saint Bartholomew. Nung damdaman taya pu ing mayap a balita, ngana ning Ginu kaya, o yan ing tune Israelita. At ngana nang Nathaniel kaya, bakit makananu yu ku pung kilala? Ngana. Mekibat ya pu ing Ginu, bayu na ka pa inaus Felipe, ikit da na ka king dutung a igera. At nganang Natanael, nganang San Bartolome, Rabbi, ika ing Anak ning Dios, ika ing Ari ning Israel. Makananu tamu pung lawen nung makananu yang meging mapaniwala i San Bartolome? Nananu ya ketang lalam na ning dutung a igera? Ot makananu neng a-recognize ing Apung Ginu, nung makananung sinabi na ning Apung Ginu kaya, ikit da ka king dutung, king lalam ning dutung a igera, at karin meniwala ya i Natanael kaya? Balu yu pu, king tradisyun da pu ring Hudio, e ku pu balu nung menakit na kayu pung dutung a igera. Deta pung ausan da pung fig tree. Deni pung dutung a igera ngeni, karin la pu mangadi, karin la pu migugunam, karin de babasan ing amanu na ning Dios. Ding tau Israelita, karin de pu babasan ing amanuan dang Torah, o ing amanuan dang mumunang limang libru ning Matuang Tipan. At karin la pu migugunam tungkul king amanu na ning Dios. At paniwalan na pu ning metung a interpretasyun, a nung nukarin ing Apung Ginu, penamdaman neng Natanael o penamdaman neng Bartolome, uling balu nang San Bartolome na alang aliwang manakit kaya kabang babasa ne ing Banal a Kasulatan. Inya pu anyang akit ne ing Ginung Jesus, mipakirut ya, makananu mung balu na mangadi ku at migugunam king amanu na ning Dios? Inya ngana ning Ginu kaya, ikit da na ka, bayu na ka pa inaus Felipe, ikit da na ka, babasan me ing amanu na ning Dios, babasan me ing tungkul kanaku. Kaluguran kung kapatad, mekad ing panagkat na kekatamu ning ebanghelyu, ing panagkat na kekatamu ning kapiesta nang San Bartolome, yapin itang basan taya at pigunaman ing amanu na ning Dios. Kapilan ye pu tauling biklat ing kekayung Biblia? Ninung mamasa king Biblia yu? Ninu pu reng ating cellphone keni, magtas ko pung gamat? Pintangan cellphone, ne? O ninu reng ating sariling Biblia? Mete, ne pu. Nung atin kong sariling Biblia, babasan yu la. O mapa naman ing text na ning kumari mung Marites, babasan me. Pero ing kutang, bubuklat me at babasan ing Biblia. Kaluguran kung kapatad, oy, makanyan ing adiskubring San Bartolome ing Ginung Jesus. Adiskubri neng San Bartolome ing Ginung Jesus, mumunang dili, e inyang akilala neng personal. Adiskubri neng San Bartolome ing Ginung Jesus, kapamilatan na ning banal a kasulatan, kapamilatan na ning Bibliang babasan at pigugunaman. At inyang abasa na ne at apigunaman ne king lalam ning dutung a igera, karine kaybat na nita, karine akilalang personal ing Ginung Jesus. Inya pin, kaluguran kung kapatad, balu yu pu, agyang pang magrosaryu ka, agyang pang magnobena ka, agyang pang sabian mung simba-simba kang aldo-aldo, nung e me bubuklat ing amanu na ning Dios, anti ya mu pung tradisyun ing kekatamung gagawan. King sentru ning kekatamung kasalpantayanan, aliwa mu pu ing banal a misa. Inya pin pu neng kai na katamung kapagmaragul. Neng kai sasabian tamu, ay, na agyang ike babasa ning Biblia, sisimba na ku man. Adwa ya pung dake ing banal a misa. Ing pamakiramdam tamu king amanu na ning Dios, at ing pamananggap tamu king kayang katawan. Inya nung ala yu ing amanu na ning Dios, kulang ya, e ya kumpletu ing gagawan tamung ritual, e ya kumpletu ing gagawan tamung pamanyimba. Aganaka ku pu, neng kai pu itamu pu atin tamung, patse magaral tamu pung elementary, atin tamu pung ausan a talambuhay da ring bayani, ne pu? Nya neng kai siguru nung kutnan da ko pu, atin ko pung balung detalye tungkul king bie na ning metung a bayani. Alimbawa, i Jose Rizal, alimbawa, i Andres Bonifacio. Makananu tala pung akilala dening bayani ngareni? Makananu tala pung akilala reng personalidad a reni? Abasa tala. Kutang, makananu meng akilala ing Ginu nung e me basan ing kayang pamibie-bie king Biblia? Makananu meng akilala mas malalam ing Dios nung e me akatabnu king kayang amanu? Inya pin balu yu pu, pagsisti da katamu, itamung Katoliko, potang kayarap ta no pu ring born again, mangalgal ta na tud potang kitnan da katamu tungkul keng Biblia. Bakit? O kasi ila talagang babasan da la. Tutu pu, neng kai sasabian tamu, e ya mu dapat me-memorize, bibiayan ya. Tutu. Neng kai, ila, me-memorize de. Pero ing importante, babasan de. Aliwa ing lupisak, aliwa ing dagis, ing makatalan keng Biblia mu. Uling aliwa naman ing dagis ampo ing lupisak, ing simba king banal a misa. Inya pin, kaluguran kung kapatad, oyni ing lalakwan nang alimbawang San Bartolome kekatamu. Lalakwan ne ing alimbawa ning matingid tamung debosyun king banal a kasulatan, ing matingid tamung debosyun king Ginu. Uling sasabian nang San Jeronimo, "Ignorance of the Scripture is ignorance of Christ." Nanung buri nang sabian? Manyaman ya pung pakiramdaman king Ingles. Kapampanganan ke pu, ing bobo king amanu na ning Dios, bobo ya king Apung Ginu. Makanyan ya pu pangasabi kang San Jeronimo, "Ignorance of Scriptures," nung e me kilala ing banal a kasulatan, e me akilala ing Ginung Jesus. Nya pin ing bobo king Banal a Kasulatan, ing e mamasa king Banal a Kasulatan, e ne kapilan man akilala ing Ginung Jesus. Inya kaluguran kung kapatad, manyawad tamung panalangin kang San Bartolome. Ban kanita, agyang 5 minutes mu, kilub na ning patingapun, ditak-ditak aldo-aldo, abasa taya ing amanu na ning Dios, at mananu na sanang kalupa na, akilala tayang mas malalam, akilala tayang migit ing Ginung Jesus, kapamilatan na ning pamigunam king kayang pamibie-bie. Amen. Talakad ko pu. Maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua, ban dinan na katamung grasya, ban buklat tala ring kekatamung Biblia, at akilala tayang mas malalam ing Ginu karing kayang amanu. Nga tamung manalangin, Ginu, pasiknangan mu pu ing kasalpantayanan mi. Ginu, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi. Ing Espiritu ning kabiasnan, patnubayan ne sa ing Santo Papa, ding kekatang obispo at pari, at ding sablang talatuki nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi. Ing Espiritu ning lugud, pisanmetungan no sa king kapayapan at kagalangan, king metung at metung, ding sablang bansa ning yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi. Ing Espiritu ning pamamatula, lunasan na sana ing kapagsubukan ding kalulu, ding masakit, at ding sablang daralan kaligaligan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi. Ing Espiritu ning tetagan, ipagkalub na sana kekatamu ing pamanatiling darapat mayap, lulugud king Dios at karing para tang tau, at gawan na kata sanang matenakan at talapatutu kang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, o Ibpa, e mu kapamilatan na ning katawan ning kekang Anak, nune kapamilatan ding kayang amanu a mababasa at mipipigunaman king Banal a Kasulatan. Dinan mu kaming sikanan, igutan at agyagan mu kami, ban buklat mi ya ing amanu mu, at akilala mi yang lubus i Kristo, ing kekang Anak a mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Puri ka, Ginung Dios, ing meto sikluban ning kayapan. Tinggap mi iting alak a yampang mi keka, dakibat karing ubas, pagalan ning tau para. Kapatad na ka sana, Ginu, ing ain a daraun mi keka, kapakumbaban. Babo ning altar ning bie mi, kabanalan mu sa dua mi. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing daun tamu matanggap arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, ing kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, daraun mi ya keka iting sakripisyu ning kapurian kaniting kapiestan nang San Bartolome. Mananu na sanang pauli ring kayang panalangin miras kekami ing kekang kasaupan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas ye la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ika ing alang anggang pastul a parating mamantabe at lilingap king kekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mu kami at parating ipaglualu. Gewa mung pastul ning kawan ban makirake king obra ning kekang Anak, at ibat king kabilyan da karin banua, patnubayan da ke pa ngening kasalukuyan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngami ngan pung pupuri. Banal at mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Banal, banal, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Ika pin ing banal, o Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli na nita, ipanigapu mi, itugtug mi ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, o Ibpa, pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, ing Ginung Jesus kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, o Ibpa, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo mebie ya, Kristo datang ya pa king kawakasan ning panaun. Datang ya pa king kawakasan ning panaun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan, king kawakasan. Inya ngeni gaganakan mi mapamakalulung Ibpa ing kamatayan ampo ning pamanyubli nang mebie, daraun mi ya pu kekayu iting tinape ampo ning bie ampo ning kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan timong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, Florentino ing Obispo mi, at ding sablang pari. Ganakan me i Gilberto, inaus mung meko na keti king yatu, anti ning king binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king pamanyubli nang mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose ing kayang esposo, ring apostol, i San Bartolome, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King mipnung kapanaligan, maus tamu king Ibpa. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, ampon mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang maligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at king kayupayan, at king ligaya, manggaman king alang angga. O Dios, a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan ming kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan ampon pisanmetungan mi agpang king kaburian mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimu. Pakit tamu pu, mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, bie mu ing kapayapan, bie mu kekami ing kapayapan, bie mu ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, o ining Ginu tamung Jesucristo, ing sentru ning pamibie-bie nang San Bartolome, ya ing Anak ning Dios at ing anak nang Maria, milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tamung tatanggap kaya kaniting pamitipun. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kabang pagmasusyan mi ing kapiestan nang San Bartolome, tatanggapan mi ing pangaku ning kaligtasan. Asaupan na ke sana king bie mi keti king yatu at king bie paintungul. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. E tamu pagmayabang ing magsilbi tamu pisamban. E tamu pagmayabang ing pane kang sisimba. E tamu pagmayabang king pane kang magnobena ampong magrosaryu. Nung e mu ne man bubuklat ing Banal a Kasulatan ban pigunaman ya ing amanu na ning Dios. Ing tune Katoliko, e ya mu mamisa, e ya madebosyun kabud, nune akikilala neng malalam ing Dios king pamamuklat na king Banal a Kasulatan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. At ing lubus mayupaya at maganakang Dios, panuanan na kayu kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tana, kalupa nang San Bartolome, kilalanan mas malalam ing Ginung Jesus. Salamat king Dios. Indu ning Dios, Indu ning Dios. Magrasyang kabengian pu, mingat ko pu king pamanuli.